When I tell you say my mind dey boil, my mind dey boil. I dey tell you how my mind dey boil. No, one thing na for somebody to make mistake. The other one na for that person to come to him senses and say, "Okay, yes, I made mistake. But sorry." Ah, come, Muna, abeg. I go kneel down. Sorry, abeg, abeg, abeg. It's okay. It's okay. It's okay. So, with love, peace and unity, Unity. I open this drink. Oh! I catch am. Calm down first. Calm down. If person wan talk something, you tell me say, see wetin and wetin the person wan talk. Okay now, okay now, shebi as he don give you, they don carry your land documents give you now. You never dey happy. But I don dey happy. If I dey tell you something, you just see me, I no know wetin me I dey do. Oga, calm down first. Calm down first. Make him call me. I tell you say make I call you. I don call you come out now. Make him come. Okay, he no even reach sef. Thank God. Make him come. As he don dey station now, shame boy don come. No be same thing my uncle dey station there dey beg me. Na everybody don dey beg. No, na if dem no use person do example, the rest no dey learn work. No shake. This is how far? Say no wahala, chairman. Muna, how far? Baba, I dey with you, I dey with you, no worry. Anyway, no problem. I come say make I tell you thank you for everything wey you do for me, because since I come out, I don watch video wey dey online. I don see how my wife and my sister come beg una and everything wey happen. So they release me yesterday evening, almost night. So I say make I carry this one come say thank you. Abeg, make una just forgive me. Make una forget everything wey happen. Wait, I no understand. Make carry wine come tell me thank you. Wine wey you don poison, you wan carry am come give me. Now, if you open am, make me you drink now. Wine wey you don poison, you carry come give me. Oga, see, Oga, no, see, I don tell you right from time. Me and you no get anything wey we dey do. Muna, relax. Make I tell you. As I Oga, no dey touch me, na talk for there. You know, no be today wey all of us don know ourselves. Na why you dey behave like this? As I dey for cell, me, I don reason am. I know say, okay, all this wey dey happen, say me, I lead at fault. You understand? Forget all those things wey you see me dey rant, dey make mouth, say I go do this one. Even you, you know say I no fit do anything. Na just make I just use am ginger you so that I go fit freestyle the land for my brother wey be Sky D. You understand? But if you forget say that ginger, you say you dey ginger. That thing now, you fit take am say na play. Na the same thing wey be say I do. My uncle come truly wan show himself, you understand? So sometimes, some kind of word wey be say una dey talk out sometimes, but you know, no making sense. I no go lie. Tom Tom. I mean, I tell you this thing o. I reason you. Yeah, I know, I know. One thing na for somebody to make mistake. The other one na for that person to come to him senses and say, "Okay, yes, I made mistake, but sorry." You understand? Thank God, thank God. For me, thank God say you don realize your mistake. Big Tom Tom, wetin me I go get to tell you now be say, Baba, you see that lady wey you marry, that your wife, hold that woman tight. That woman na better woman. Wey be say that woman want your progress for this life. You see that lady? Hold that lady. Even if say na something wey be say you talk say you no love am, I go advise you say if you go back, go love that lady well. Because you see the way that lady dey meet me, dey beg, dey talk. Like, the lady sef dey even give me reasonable thing wey be say na me sef come even be like, okay, make una still follow change mind. Because normally, me and you know very well say they no dey release person on Saturday and Sunday. I swear. But na due to the kind of hands we beg him, wey be say just tell him say abeg. Even me now, coming here to see you and Muna sef, I dey happy. I dey happy because me, I know say you go still follow me now talk to Muna. Me, I know say I don really offend Muna. I don offend Muna well well. Na wetin make I no come empty handed. I come with something so that I go fit say sorry. Ma tell you, and I will still dey tell you this thing. Baba, Baba, see, as I dey here, my mind dey boil. When I tell you say my mind dey boil, my mind dey boil. I dey tell you how my mind dey boil. Baba, you don put me to duress. You don make me suffer. No, you don make me suffer. You no dey tell me sorry. You don make me suffer. You make me see. You no pain wey put me through. You no pain wey you put me through. Muna, wait, you dey hear me? Bro, you dey hear wetin, una dey hear wetin I dey talk now. This pain wey be say put you through, if you assuming say na wetin I talk, if you wan dey blame person, na me I still dey tell you this thing. They no go blame this nigga wey dey here. I no dey talk am for your back. I know say I dey blame Misha. If you want us, you wan blame person, na your uncle with your family members na go blame, because how dem go carry person land wey be say no be person land come go sell? For the other side, na wetin go make me come blame you and Scanner be say I still meet una, tell una say, see how this thing be. Muna no be another person. Muna no be outsider. You understand? Okay. At least as James na don talk say he go give una. I dey carried away because of the amount. No be even the amount. I know say na because of the uncle na wetin go make you do all this thing. My happiness be say I don get my land back, my land document. The land now is fully mine back. That's my happiness, because if person no use person do example, the rest no dey learn. Shebi na court matter wey make you come dey beg me say make I comot hand for court, say we go spend money for enter court. Now, na that time I dey wan let you know say we no even need to even stress ourselves. Okay, because you realize am. But you still waka by yourself, wan come collect the 100 million naira. Well, is that not foolishness? You know say your Is that not foolishness? You know say your uncle na one kind person. No, is that not foolishness? See, ma tell you, eh. I go still tell you this thing, ho ha, and I go still tell you until tomorrow, bro. You made me vex. You get, you piss me off. I dey tell you, oha. You piss me off because I no expect say you of all people go do me this kind thing. Baba, I don too suffer. I don too suffer. Nothing wan tell me. I don too suffer for this guy. This guy, they make me pass through hell. They make me. Bro, sorry now. No vex. Muna, no vex. Baba, see, leave me hand. Muna, wait. See, no dey touch. Say they touch, no dey touch me. Muna, no be today o. No dey touch me. Calm down first. I know say most of una for comment section go talk say I dey too calm. Baba, no be today now. E don happen be say, e don happen be say, e don happen. Tom Tom wey be say wey dey here now so, you know how e be. You know now. You know what I don sacrifice. We are all human beings. We know how the matter dey play. The mistake have been made, you understand? Bro. We don make mistakes, we don make mistakes. The only thing wey be say wey dey there be say, na God na him get power. Ọlọ́run, God pass everybody, you understand? So the only thing wey dey there be say, my main happiness be say, thank God say your uncle don, Sky don return document give your uncle say him go settle Sky. Na wetin be my major happiness. You don get your document back. Baba, Baba, I see, sorry to cut you off. At this point in time now, Tom Tom is over. You don comot from cell, you don comot from cell. Dey go. Oga, dey go, dey go. Comot for this side, dey go. Muna, oya, okay. Baba, dey go. You know wetin I want to do again now? Baba, dey go. Just accept this. Ma accept wetin? I no need am. Me, you no carry anything for my mind. Baba, I no need am. I no carry anything for mind. I don collect my damn document. I no need. Me collect this drink for my hand. I go use am know say. Oga, collect wetin concern me. I go use am know say Muna no carry anything for mind for me. See, Tom Tom. As I dey, I no carry anything for mind for you again. Tom Tom, Tom Tom, I go still tell you. Baba, see this drink. You wan use am poison me, I no go collect am. Bro, sorry. Oga, comot for here, no dey touch me. No touch me hand again. No touch me hand again. Muna, wait. No touch me hand again. Muna, wait, you dey hear me so? You dey hear me so? Na this dey talk to you. I know very well say if I fuck up, at least Muna, this no. I know very well say you dey vex, you understand? Other way round. Na make I tell you say if you dey vex, vex and get limit. If you wan check am very well, na this nigga fault, no be say this nigga fault. Because if you say your land bin still dey the way you drop am, no be that your uncle wey carry the land now go sell. This nigga now no go get issue with you. You understand? So wetin be say him dey try do, let's just forget about everything we say we dey talk here. Make we just forget about everything. Wetin the nigga now dey try do now? Other way round now, he know say at least say no fuck up, you understand? He know say no, at least no fuck up, you get ba? So wetin wey dey be say, accept the drink wey be say wey him carry now, you understand? Accept am. Make we for know how we wan take just settle am. Make everything, make bygone be bygone. Okay, see, Baba, bro, Baba, see, wait, see, wait. If you dey talk, no touch me. Okay, I no touch you. If you dey talk, no touch me hand. But this man talk. Muna, see, for you talk for there, Baba, you talk for there now. Say me, I don sell my ego and nothing like pride inside me again. I leave me this apology wey I come, Muna. Abeg, I go kneel down. Sorry, abeg, abeg. Sorry, sorry, say me I offend you. I know say, in fact, I go too far. I no suppose, abeg. Bro, just accept this drink. Man know say yes, you don forgive me, abeg. Baba, this guy, this guy, I don suffer. Baba, no, I don suffer. If no be for today, for tomorrow, abeg, abeg. Muna, abeg now. Bro, you know wetin me I pass through for this guy? I don't see, Baba, see, you don put me to duress. Sorry. My life, my life, I suffer finish. Like wey be say na my hand, see, Baba, see you and Sky, see you and Sky. See, I go still carry Sky come, you go see say Sky too dey sorry, abeg. Eh? Forgive us, kwanu. If no be for now, for old sake time. I go still talk am o. Even if you like, cry for night tomorrow. Baba, they don do mistake, they don do mistake. The major thing wey suppose dey happy be say, thank God say no be person die. Or see all the process now, some say, even that time maybe say we go that land where aboki carry knife dey. What if you say that process now say they put, maybe your uncle head fall for ground? So suppose dey thank God, you understand? Baba, since I kneel down dey beg you, you forgive me. No, lock up. I no kill person, kwanu. I no kill person, abeg, abeg. It's okay. It's okay. It's okay. No vex, no vex. I no mean am that way, sorry. No wahala. Just that me, na misinformation. I just carry am dey act up and down. I no even put down do investigation. It's okay. Eh? Sorry, bro. It's okay. Abeg. It's okay. No worry. No vex, no vex. No worry. Sorry for the stress. Sorry for the stress wey I put you through. No, no, no. So na me go even tell you sorry. For me to put you for cell, I no like am for one day. So that, 'cause I no go, I don experience am. I no like as you dey there. I no go lie you. Bro, no vex. I no go lie you. No vex. Na anger, na anger na im dey make man wicked. Sorry, bro. Na anger dey make man wicked. But anyhow, anyhow, thank you. Anyhow, sha. Anyhow. Thank you. Abeg. So, like this now, you bring drink for me. Abeg, so just to show you how sorry wey I dey, abeg. Omo, I go give am to Busy o. Abeg, anyhow wey you want take this one. Be like say dey mad. But give me wine, you dey see me drink alcohol. Na the least, abeg, abeg, abeg. Hey, Jesus. I even know say your birthday sef dey around the corner. Baba, na you don tey na, no be today. Oga, take this one. Abeg. Baba, give me the. Oga, take drink. See, abeg, make this thing, let it sound like a warning to everybody. If you say they come see me, wan buy drink, no buy this alcohol. If you see Chivita, buy am one pack. Come, I really appreciate it. Buy Coca-Cola. More than this thing. Buy Coca-Cola. Ma, give me the other one. Oga, calm down first. Hold on. Baba, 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 hold on. Accept this. Say ma accept it. Baba, this na gift. No, see, Baba, see. Oya, wait, make I talk. Baba, wait, Baba, wait. Wait, oya, accept, accept. You dey get visitor now. Don't accept this. Oya, hold on, hold on, hold on. Baba, just accept this one, Baba. Hold on now, hold on, hold on. No worry, accept this one. Later, I go still bring that, wetin you call am sef? See, I go bring am come. You know say love dey sha. Abeg, anyhow wey e be, una just make bygone be bygone. No, that one I no reason am. For me, I no get issue normally. The only thing be say na this thing now na out of sense of say, you understand? Sign of say love, we don unite, you understand me? I no get issue with you. You understand? I no get issue with you. I no get issue with Sky D, your brother. You understand? As of yesterday when you give me the land document, I was so happy. Yes. The word I carry am well, I was so happy, you understand? So, with love, peace and unity, I open this drink. Oh! I catch am. He say catch am. Oga, drink it. Oga, drink it, na love. Give person wey bring drink, make person test for the love. Na love. Test your drink. Omo, there's peace and there's also war. So sometimes you can test the drink. Okay, mo just say King Kola dey for your hand, abi? Normal. Go, go, go. Sharp. The person wey get land, test the drink. Baba, test it. This is never tell us wetin dey do. Oya, na your turn. No, they don't give my own. No, Oga, hold it. This wetin be that? Oga, drink it. They carry grudge for me. Omo, no, no grudges. So that's to say love dey. You understand? Love dey. See, today, I dey happy. Abeg, abeg. For those of una wey never follow am for him page, follow am up. Oga Tom Tom. Una forgive am, abeg. Forgive am, abeg. I use God, I dey kneel down dey beg una. Abeg, my knee dey ground. Na everybody kneel down o, but me, I stubborn. I don follow kneel down. Forgive and forget. Forgive and forget, abeg. I don forgive am. I don forgive am. So una forgive am, abeg. Follow am up for him page. Show am support. Show am support. The same love una dey give us. Una give am back. Like him video, comment. You understand me? Everywhere good. Na good person. Na anger na im dey cause misunderstanding. You understand me? So guys, thanks for watching. Please share this video so that people go see and say yes. Yes, we don forgive and we don forget. One love, guys. Everywhere good. Love don dey reign again. Love dey now.